Велӧдысьлӧн лун водзын республикаса юралысь сетіс канму наградаяс уджын медбуръяслы. Неважӧн странаын пасйисны кагульничалысь лун, и став тайӧ войтырыс ышӧдӧны челядьӧс сӧмын бурас. На всех этапах обучения крайне важна роль педагога-наставника. В знак высочайшей общественной значимости вашей профессии 2023 год, год 200-летия со дня рождения одного из основателей российской педагогики Константина Дмитриевича Ушинского, объявлен президентом России Владимиром Владимировичем Путиным годом педагога и наставника. Образование всегда было, остаётся и будет в числе главных приоритетов государственной политики. В нашей стране профессия учителя издавна считается одной из самых благородных, уважаемых и почётных. Педагогъясӧс ошкис и велӧдӧм да наука дӧзьӧритан федеральнӧй службаӧн веськӧдлысь Анзор Музаев. Чина морт сетіс Россияса президентсянь ошкана гижӧд Абъячойысь велӧдысь Надежда Тимушевалы. В моём родном селе, в селе Абъячево. Менам чужан сикт Абъячойын таво капитальнӧя дзоньтасьӧм бӧрын восьтісны школа, кӧні ме уджала нин матӧ 43 во. Меным ёна кажитчӧ педагоглӧн уджыс. Бӧръя воясӧ велӧдчан тэчас ёна сӧвмӧ. Та серти эм уна позянлун. И оз сӧмын челядьлӧн, но и педагогъяслӧн. Кыпӧдӧны выль школа-садъяс. Очень важный момент, который подчеркивает вот благодарность государства. Ыджыд аттьӧ тіян уджысь, ті зэв кывкутӧмӧн сійӧс вӧчанныд. А миян медшӧр мог — сетны тіянлы унджык позянлун кыпӧдны да дзоньтавны школаяс, медым велӧдчӧмыс нинӧмӧн эз торъяв карын, сиктын либӧ Москваын. Ас нимсянь педагогъяс тшӧтш аттьӧалісны чина войтырӧс велӧдан тэчас сӧвмӧдӧмысь.